Driver tua. Oh, tambah turun sekali ini kira. Ya. Batu, batu, batu. Tes itu. Tele ganjal tama. Sama topo itu teh. Oh. Yakin ada yang ulang teh bisa diulang itu ditarik. Itu dulu. Jadi dia udah pertama ya? Ah, miri na pe kali kuroko. Jangan disimpul, pakai saja, pakai saja. Ya, tu kayu, Satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Narim. Komando, komando. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Iya. Kami tahan ya tu kayu na. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Siapa kau? Anu, rapu pela bang ini buku na di. Tangan tu biasana. Iko memeruk ko sola. Saya macam kain panjang. Sapingi do tu pa. Ya, betul. Ya, to, baru kono pala ko i to tampakan ko tengah di sana, batani. Pasusi te kusangan dia. Mana rokok ya? Ya. Oh, na reto to bisa to. Walai mi, oh, na bisa. Ya, mga to, tampakan na rito, ya to, lantangan na kan te siar to mi. Wah, den maniki nakakang gue. Oh, so gila kupake mule. Motor kami rokok tu. Kami dolo tu. Hancur. Hancur le. Pele, pele. Palarang ki karoro. Palarang ki to karoro. Malabo, labo, tatak kira tu kayu. Ini kom tolo, tolo pira? Nah, kaya mau kami salah tahu nih bumbun. Ada dulu. Itu. Oh iya, diputu. Iyo. Nang la kapu ya dibobo pisan. Pinasali mo ni rokko to dong. Patung mi keden. Oh, patung. Ayo, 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 dolo satu. Dapat satu, dapat. Nah, lihat kapan itu karena kepekunna. Iya, mandam subsidi. Depan na IPF indo ki ke. Mana ke, oh, tae duka tu. Yang pertama. Benar lari itu asal Joko. Apa na tunda mo. Ya, itu aslinna, Pak. Iyo, Pak, iya tu buda ka, iyo. Oke. Ya, ada te, inde te lo turun lagi. Iyo, sisa tanah. Hancur nih. Pakai merah. Jadi 15 tahun menikah nih. 17 meninggal ini. Yung kaya sola tallu. Biar kiamat ya malam kalau mau bang rokok. Iya, demo kain. Demo kain. Lanta tu ni, tak kami nakani. Ah, kinanu la napemilo iya. Na parjiti joko e. To, inti to na ro pekalimi batu ya. Iya to mani gino. Oh, kaitu, oh ya to me. Banana. Kupang. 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 Ano kana? Tada seki na pate mama na kua. Tada seki na pate. Pai so mal so. Mbak bekas. Iya. Oh, kutana inda lah. Walai meta ni tanda dolo ken. Iya, iya. Ri palumbale ko panulu na ada di apa? Tena la siagi ke di. Uta. Ah, nang dipatian mo ya. Den mereka ya. Wah, manura na sana la tengah. Patai bang apa bekas-bekas. Ini selanjutnya tinde. Turang pati to na iban ni pala saban. Napake madulu letena. Kamu. Lana mo tinde. 40 tahun. Umur pira ran? Mama. Eh, dadi Rinto. Pira moro umuru'na Rinto? Di Bandala nasang iya. Na iya to Bandalana di bukku raka kain? Tidak. Berarti ame sambona te. Kombai de sambona. Tam kikilalai. Iya. Dia moro pongciran tu kayu pai. Kayu raka te bukku. Kayu. Kayu. Paku yonna lah. Ini kena bisa diangkat mai tu le. Coba ke. Mawatang paraka tu kain tu gondrong, mawatang siapa ke ditarik? Ada di tolita dolo. Tedo. Yo. Na bang to sangalon tembak kan pikalian na lana apa mo kumuta. Inda pa misolan parari to tu nanu. Sia minggu laling. Sola duka buku manembak kela. Tene bayu si bakum to. Oh. Taki si ba to misalnya ke lompo. Londo-londo pa nasolan tene tu nanu. Tomate pa sia ne bayo nasolan lam. Oh. Talo yang pokaden na aku kum kamu tu sia. Oh, pa kayu. Bal anu batti pa ya yung tu. Apa to pa endo gondrong? Nah, ya apa te tu karena tembus mo karpet to. Iyo. Batu ya te. Kalong kande masuk tu. Masuk kule buka besok tu kain nan dio meta anu yang meta lui bang ami yang meki anu to. Pe kalau le pisa mira kakali dolo tu na di tandai to randan rokko. Oh, randan rokko ya, sito joko. Nasaloda. Yo, kalau le pisan sito joko. Yo. Yang na luttu mati tu. Yang na luttu mati tu. Wah, ding yang na luttu satu kapang. Apa dah ya? Eh? To, yung mo. Buka, buka. Eh, yari yung. Berarti tangngana mai nane, iyo. Na ta ada mulanna. Eh. Oh, lita mi rokko te. Berarti ami te karpet le angka mati na. Iyo, iya to juga tama. Alas yung na mai lutu ya to karpet. Alas na mai lutu. Iyo, rito. Kua ka dipattian le, na te. Tabang ya anu nun na. Kiri kua dipattian to nanu to. Mana manis ko ya to. Tabang tanda-tandana yung malutu. Ya tatamui. Bono. Naka pakian, pakian na mira. Ata. Iya, buka mi dolo tu yande pa tulang-tulang langka nuku bilu baraka. Buka kade inde to yande bilu baraka. Ya tolo tulunna to inde ta maso. Oh. Ben na lapiki na rio tu tonan. Ah, na kukusang na lapiki na yung tu tonan. Mai parokko patti. Payor to yung kanya to yung. Oh ya, ya. Berarti beden pa yung kila. Coba kita tanya cari mana tiro. Ito ka marito yung. Ya. Beden pa ya. Coba kita. Kulako. Di pa kulako patti to. Ya mo lantu. Ya mo lantu. Tak ya, tak bang ya apa lan? Buka-buka melo ri. Eh, mantap kami rokok kita ke. Buka itu entang buka. Bertogar. Saya te pakunna toppo doe. Buka kita kancing na. Iya, inde sabar ko bayu te. Iya. Bisa lalu litakan. Eh. Inde te sabar ko bayu te to. Kila anu pakianna tu. Oh, apa itu? Eh, bisa Demo tulang. Demo, demo. Demo. Di sini namanya tu. Di sini namanya tu. Kan manda iya tu bayu. Eh, da, patorro mi tu karpetna di sonda itu anunna. Rande bang mira tu. Rande yang orang mele tira torro yang tu pira. Eh, torro nasa. Ya. Eh, buda inde, buda. Oh, loli mi tu yang tergantung satu. Tasuna ngapa ini tu anunna? Ulun, ulunna. Kararulunna. Pisara aku bang belum main tirta. Ala nasa kita yang. To, to. Andi. Nang ini si Ami te. Iya, iya. Nampa na, warkan na la sana tu Nenek Oga na Nenek Oga langsung palakoi batu. Ala do kita kenne to, pra kumira bito kenne to. Nya patti tonano, mani bannangi. Ya pete, ya pete, pokokna itu. Na iti mo plastik na alas na laluan. Melo duka pale hancur te anu le karpet. Iya, melo duka te pale te karpet dipake. Karena hancur mari. Mbara. Salam plastik iya. Kan dipanu napa ya te? Makar. Apa namo kali bisa apa ya le? Bisa aku bang merah mai. Nang tak bisa apa? Ya te ende pa. Iya. Oke, saya kira kue. Kira tak ulun dah. Berarti di sisi deh. Langsung pakai Pak Alex. Bisa merkete. Nde, si cocok reket tandana. Apa itu? Lalam pakunna. Ayo bami utu na. Iya. Angka apa iya salah na? Ya. Ayo ngomong deh, supaya miti lalu lo iya te, ala mati. Iya, saya apa kau nende? Ayat yang utuh. Nang ada kitab to, iya, aku sudah mati. Ah, mana mana minggu na. Celakalah mereka. Maka menangislah. Maka menangislah engkau. RIGID. Oh gembalaku, ikut Tuhanku. Biasa mana sari to? Aku dulu nih. Oke. Male mo itu ke anu. Satu dulu ko yung may dada. Tae' apa kutandai na tena la. Dua-dua. Hindi kayo. Taruh makanta. Mintu' ampona Ne' Ure la antallu magantaan. Lokan nimbaki na lo Na' Ure la manu ko mungkasa. Kami nasua dono ko pasi. Masa si teno ko dolo komi. Oh, ninjo me to lo luma ada kodokko. Bangsia diballak duka nunta dipatama. Ah, ta iya. Ah, na letak di ora. Na buda mo kain, buda mo kain la. May connection ti pelo. Tiro-tiro ni kaletero ko. Mana suwi? Rampo pinata. Kalau tama ite. Oh. Oh, tama. Nang inde te tama. Oh, balitak ini. Pate. Nda to leba ro telona le. Nda leba ko. Pate. Joko. Yo. Palai mer kume. Palai mer kume dolo si dua mangiru kopi pa. Aku duka ku inde po cira. Ndak anu rokko ba, inde bisa lipi'ne. Mba. Ikat pinggang ne. Oh. Sama rokko ya, te. Lette' na telo e. Oh, anu ba me, miangka melo me, inde pa nibersihkan ne. Me ame rokko sanga tu, pasadia tu karoro tu. Bara iti karoro. Ata are nemu ite ni ke anu, oh iya, iya tu ya. Oh, inde mo tusinna e. Ala iri to sendala. Magigi mas duka kaya dolo ya. Sendala dolo. Depo, depo yung. Disampo itu le. Anu mela ire, Joko. Ada mulai bang lita kan hari toke anu. Di sini. Dopan ya la pole kan. Talu pun. Tangan te misa pome. Rokko, rokko pale di siong tangan. Aku den den teng kamar. Masuk iso pa. Do. Pale le ta sikupang. Na ya kan ko remo tere kan aku le turu rokko. Kena aku kampo na kita ngaku yung dolo. Den. Oh, la aka mo limangku sangga ko. Kusaring ambato la. Pabale ri anu mai, pamale ri mai titi, oh, pamale ri karpe. Tue ri mai, tue ri mai, tui, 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 tui. Ya. Oh, tiring atau ke tita dune mo. Kami mati ya. Kali-kali ke rinter ko season. Lanta-lanta ke rokko le. Lia mo na la. Mari ne tira ndo. Tayo patong ni. Segi pa, segi pa. Tulang-tulangan di lepe nunu masukku. Tiro-tiro. Ado, mera mulai lita karinto. Rambo limangku. Oh, iti mai. Ya, motor itu. Ampelo mi. Buka iki te. Tae' raka apa lan to? Tae' raka. Oh, to lan to. Isinna te. Timpi to kale bunina. Ya, isinna to. Ampelo langsung. Ya, betul. Buku itu. Oh, buku tu. Oh, iya, palongko to. Anu tu. Lan inde mo te rinte, saba' inde mo buku. Te rinte. Ya. Oh, itu mo, itu mo. Sama ni pemula itu di belakang. Itu apa melo tu? Apa rasa di dolo kita, Pak? Kakai. Mangka. Oh, ya, betul, boleh. Inde mo ya. Laka ni. Ko to, na bukunna do te. Na melo ri laka i salipi'na. Oh, melo salipi'na, oh. Oh, undu melo bang mesti. Inde sering te ya. No. Beto kain busa tu, oh. Ah, mbala. Oh, mati dolo to kain busa. Mba pole kon lalai. Anu, pele te pati busa na dipoli lo mai bisa raka to. Tati palumbang to la. Palumbang to. Ya bang amir to karpet. Dipetolei kain busa yo. Apa namanya? Dipetolei kain putih le. Bisa, bisa. Ah, na karpet pa yung. Karpet pa yung. Mate male mo ya. Oh, palempe mi joko, palempe na isi si tama. Ya, to mate mbaji maji mana. Oh. Oh, tamu inde te joko. Soro-soro sini mi te kenne. Tamu inde te rinto. Oh. Lompat di korkona rinto to. Kalau lo te yung titi lo e to. Oh. Ya, bukan inde joko te. Buda pa, buda pa, tari mati joko, tari mati itu karpet. Angkat itu kain. Angkat ja karpet, boleh ni dapat cici. Iya, udah berapa? Angkat dia. Tidak mau nama ini, ini boleh itu. Oh, tolong, Kak. Di pertama saya teh. Kuntin tio. Mulai tu anu ni. Lalu bala do to anu na. Mana? Lamu ete sa. Lamu ete mai. Dem, permisi. Permisi ete sinna. Mama, tasya nomor taliman. Tahan itu, Pak. Salah ya. Nah, lipat turun tak emang ya, sebelah. Ah, nah, guru yo, eh. Eh, siapa, eh? Nah, guru yo, eh. Ade, tam kuni. Dua rakan lah. Rame itu kalau lanjut. Thank you.